Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr banɛ liŋ, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc kä nath tin kɔn ti luny jɔk, kiɛ nɛy ti cɔal kɛ returnee tin luny jɔk kä Sudan. Canɛ video mɛ canɛ guic kɛɛl, banɛ kulɛ ruac. Ey, Nyanthi. Ŋu dhiaw in? Eh? Ŋu dhiaw in? Eh? Ay, ɛn jɔk nɛn kɛ muɔr kac piny kɛn. Ilɔk ɛdɛ, ɛn jɔk ɛdɛ. Ci kɛ mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ, rik dan tuɔɔk, tëë, refugee camp, jɛn cuc na thin ɔ. Cuc kɛ la wä thilɛ kɛ kuän mi cam kɛn kɛ luny na jɔk kɛ wä na ca bi yuɔr kɛ piny, thilɛ gua̱a̱th mi jɛ kɛ kuän jɛ gɛ thin. Ɛ rik mɛ ci mi kui̱n nɛn ɔn, kɛ rik ti bɛc bɛc ti go̱r ɔ dee na dee kɛn ca thin, ci kɛ kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan, derɛ ruac kiɛ derɛ ŋuan kɔn di lat kɛ kui̱ refugee tin pay luny jɔk kiɛ ni tin kɔn di la South Sudanese ni, derɛ mi gua dee lat kɛ kui̱diɛn. Ci mi guic kɔn mɛ, ca lat ɔ, ca video mɛ ca naŋ ram mi cual kɛ Bishop kä Wany Jɔk, la ran Catholic, naath tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ gaan, ci kɛ gatdɛ kulɛ wiee cucɛ kɛ kɛn thilɛ kɛ kuän mi cam kɛnɛ, jɛn mandiɛn tin jɛn tɔɔc kɛ mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn ɔ thilɛ nɛy ti luäkä. Kä Aweil North County, nɛy ti ŋuan ti cop kɛ ki̱ni wä nhiam cikɛ wä thɔŋ mi, duŋni ɔ, thilɛ kuän. Rɛy kɛm mi cual kɛ i̱ Kiir Adem, kiɛ nɛy ti kɔn in ca naŋ kä kɛm kɛ riw na ca naŋ kä kɛm kɛ kui̱ kɛ dɔŋ, dee kɛn kuän kulɛ jek kɛ gua̱a̱th mi. Ɛn Sudan gua̱a̱th ëë dan ëë luny na jɔk thi̱n kɛ jɛn ko̱r, te thi̱n ɛn tämɛ. Riw nɛn ti ŋuan kuan kɛn ji̱ kɛn kä lat daar ku kɛn lɛ lat. Cikɛ jɛn ciek ɛmɛ, ciek mi tekɛ gaat daar rɛw kä Aweil, gua̱a̱th mi kä Aweil North. Ca video mɛ ca jɛ record kiɛ ca jɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riɛk ɛmɛ naan ji̱ kɛn nɛn. Nyiŋ tɔɔr mi wi̱i̱ ɛn jɛn kɛ cuɔ̱c dan cuc kɛn kɛ jɛ. Kɛ luniɛn jɔk kä Sudan kɛ jɛn ko̱r mɔ. Thilɛ mi dee mandiɛn ɛ lɛl ko cɛ thil kuän mi cam kɛ cɛ kɛ mɛn cɛ aŋac cäŋ ani rɛy Juba mi nanɛ ca na ca naŋ thi̱n. Nɛy ti ŋuan teni kä raar kɛ jɔ tiarɛ kiɛ tiarɛ nhial mi nan la rɛy nhial ya cuŋ thi̱n. Teni kɛn cuŋ kä thi̱n thilɛ kuän mi cam kɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ci kɛn lar ɔ bi nɛy te rɛy, da̱a̱k kɛ nɛmɛ mɛni mi yɔm mi ci nhial ben yɔ bi nɛy rɛ luäk gua̱a̱th thɛr jiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ kuan kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam kɛ a riɛŋ mi di̱i̱t. Kɛn ɛn luny nɛn diaal jɔk, bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ cim guiɛn ɛmɛ ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni, kiɛ kɛ Dinka language, mi kuacä, duŋni ɣöö ŋa̱cɛ ɣöö cuɔ̱c ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok kuayni. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ca nɛy tin kɔn ti ce̱tkɛ Danish Refugee Council, ca kɛ la̱r lɛr, South Sudan UNICEF, UNHCR kä South Sudan, IOM kä South Sudan, ca kɛ jiök ɣöö dee yɛn gaat in kɔn tin luny jɔk rɛy Sudan kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ dee kɛn kɛ luäk, ca lɛr mɔ ca jɛ thop. Nɔmɔ bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛn nyiŋ tɔɔt ɛmɛn cikɛ gɔ̱rɛ ca gɔ̱rɛ ca lar ɔ kɛn thilɛ kɛ kuän mi ci kɛn ɛ cam kɛ kɔr ca̱ŋ kɛɛliw. Ɛ kɛn cikɛ mi̱th kɛ dɔŋ piny ti tɔt tekɛ kɛ. Ɛn kɛ cu la kɛn tekɛ cäŋ thilɛ kuän mi cam kɛn. Ɛ la ci tek cɛ bɛc kɛ thil gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ dee ran dee lɛ wä lim thi̱n. Kä kumɛ naan la kumɛ South Sudan mɛ dee na kut ɛ luäk. Ci kɛn, luäk ɛ daan dee kɛn ɛ thop, ci kɛn ɛ ŋun. Nɛmɛ tuɔɔk ɛ kä Aweil North, nɛmɛ, mi bɛc bɛc, go̱o̱r kumɛ South Sudan ɣöö derɛ ruac kiɛ derɛ na derɛ kɛ luäk. Gua, jɛn lɛr di lar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ diɛɛr ni kɛ tëk dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec, kä South Sudan kiɛ nathin kɔn ti jiɛn, rɛy dakä mɛn te mɛn bi kä Sudan bia tekɛ mal.